ma kutsun siit Kuressaare poolelt Janni tagasi. No ikkagi nüüd see 1-1 viik tuleb vastu võtta, kui rahul selle ühe punktiga oled. No kui võtame teine poolaeg, siis oleme rahu, et meil ikka mingi hetkel initsiatiiv oli Kalev käes. No lõpp oli põnev, et ta oli, mäng oli hästi lahtine ja meil oli ka head võimalused, et aga ma arvan, et selline, no nagu ütleme, kui keegi kaotas selles mängus, siis oli palju raskem seda vastu võtta. Võib-olla see viik, no kuidas võib öelda, kas on see õige tulemus, aga paraku jah. No siin viimased mängud ei ole te kõige paremini näinud. Mis ikkagi näed, mis need kõige suuremad murekohad teil on? No, siin on palju teie kaitseliinist räägitud, et mis sa võib-olla veel välja tooksid? No see on selline, nagu ütleme, ma ei ütle, et sellest midagi just meie võistkonnas. Lihtsalt on, praegu on liiga nii võrdne ja mängud on, kõik on ettearvamatu, et kui on Harju võidab Kaljust, mängib Levadiaga võrdsega, et see ongi näitab, et need liiga on nii võrdne ja ei saa kujutada ette enne mängu tulemus ja midagi. No siin ta olete ise öelnud ka, et selle mängu, kui lootsite nii-öelda tagasi ree peale saada, järgmine vastane on Flora, kes on teile kolme mängu olnud 11 väravat ja olete saanud ühe värava vastu lüüa, vaid et kas sa tunned, et kas täna saite nii-öelda ree peale rohkem tagasi või mis tundega ta nüüd ikkagi Florale vastu lähete? No ma arvan, et sellest, et ikka kui on mängida Tallinnas ali kokkile, et see kindlasti motiveerib meeskonna ja ma arvan sellest, et mäng tuleb põnev Flora vastu. Aitäh sulle praegu ja nüüd ma kutsun siia.